Kaskar Blöf hängib oma 19. kohtumiste Läti koondise eest. Pall jääb nüüd eestlastele. Enar Jääger, kes on siis Moskva Torpedo varumängija. Mänguaega ei ole meie noor mängumees seal Moskvas palju saanud. Ja Audi sisse vise nüüd. Ja hästi jätkati palliga. Ooper lööb! Ja lööb Läti on 0-1 kaotusseisus. Eesti meeskond läks juhtima. Super! Ilus tegutsemine. Kõik Audi järel. Kaheksanda värava, aga kõige tähtsam, et me sellest väravast juhina Ooper ise lükkas nüüd palli sinna peaga viipe suunas, väike koperdamine seal lätlastel oma vahel ja Ooper oli see mees, kes avas mänguskoori väga hilus Audi sisse ja loomulikult ka Enar Jäägeri poolt. Olinko sai veel Ooperi löögile käe või jala vahele, aga see oli nii lähedalt, et seal nagu ei jõudnud enam reageerida ja midagi teha ei olnud. Ei saame läbi Lätita ja Venema meelest ei lähe, ütlevad ka laulusonad ning Eesti juhib Läti. Kaitsetööd teha hakkab lõppema. Laisants palli juures. Ebaõnnestunud madal nurgale. Ja tuleb eestlastel nüüd kiire vasturünnak läbi Sergei Terehovi. Terehov on tõesti nõel teravalt rünnanud kogu aeg oma poole peal seal. Suluseisu ei ole! Smirnov! Ai, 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 kas tuleb nüüd? Läheb Smirnov paksi, Smirnov on palliga, ta on ühe! Ja 2-0! Eesti koondis juhib Läti vastu 2-0! Suure pärane! Ja see oli Maksim Smirnovi teine värav Eesti koondises. Mäletan. Eesti koondis teeb praegu elumängu. No Eesti koondis teeb head mängu. Aga siin eksib rängalt värav vaht. Nii, Valenko. Ja külma närvi säilitas Maksim Smirnov ja sellest löögist on mängu rahulikult 2-0. Eesti koondis juhib Läti vastu 2-0. Seda oleme oodanud, seda päeva oleme oodanud, kui me lätlastele tuule alla teeme jalgpallis, aga mängid on veel. Mängida veel on üle 20 minuti vist. Seda on päris palju jalgpallis. See on pikka aeg. Leidelis. Stepanovs. Ja näeme seda olukorda veekord. Kontrollib on oma koha peal täpselt. Nüüd on Laisants sisse vaba. Oi. Ohtlik koht. Laisants lööb. Oi, posti. Ja sealt väravasse. Oi. Nii et lätlased on vähendanud kaotusseisu 1-2. Lõpuks said ikka oma tahtmise. 90. minut. Ütinud, näeme seda siis väravat veelkord. Laisants siis sai kõik alguse. Lööb ja lõigi värava. Natuke liiga vabalt läskis meie kaitseda löögiliselt. Jääger. Läti sektoris 2 tõrvikut, mille eest võib Eesti jalgpalliidule väike trahv tulla, ma kardan. Ja tänas kohtumis kommenteerib Eesti jalgpalliidu president Indrek Kannik. Aga kuna see on Läti sektoris, siis...